Marede mahita. Puji pasangapo amang pardenggan basa ai jadian mudo sude akan masa ditopa dosa sude dagi kuro ditondipe pinuji magowarmu salut natino pami naing sonang dirongamu arian dongot borin pe disarihon rongamu naum digomboman mi natigor nasitong doi pinuji magowarmu rimba ita jongjong rimbang somi nang pinilitmu jolo sai hodo haporusani sude narona olo ditogu hodo sasude asa Tuhan oluan be pinuji magowarmu mari hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amen songono do didok Tuhan Yesus yang gopoda na diau dang ahu na punasa poda ni namar suru au doi molo adong manang ise nama bain lomo ni rohani amai boton nido taringot tu podai manang nasian debatai manang nahu hataoni sian roharohaku sadiri songon nani dok ni surati akabatang aik nama ngolu do mabawar sian pamatang nina porsea diau haleluya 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 martangiang mahita ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung saito gihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami lehon madihami haporseaon na sitong asa holan hosabing haposan nami unang loa suryam marhaposan tu akan na dihasyanganon ay holakodo haposan dot haporusan say asiroham patuduhon tuhami dalan hatu tuaon asa jumpa kami asini roham nagodangi ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen hundul maham marede mahita
puji ma debata nani ai nado puji debata nunga se sadosami malum do rohami puji ma debata nani ai nado puji debata olopon Tuhani hatindak kondengani basanai sai arah hondonganmi rotusi paluai olopon Tuhani hatindak kon madenggan basanai tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion ima patik na parjolo 1 patik 10 patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi di bagasan aek na di toro ni tano ianggo tunggabi si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata ianggo soture dalanna aihona uhumna dosogot akana marseneang di guarna patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinonom ari maulah hamuna sa silonmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi diisin hutani halak pe na mangibati hutam ai dina onom ari do ditopa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni diwaini do umbayan na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangopommu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho patik ponopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakop patik pawaluhon unak ko manako patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi halangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi halangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu behapa dok ni debata taringot patik sapului odo audo Jahoba debatam ninna debatata pargugona suatu dosan jala parimas siluhon dosa ni ama-ama tu minoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni na akan nasogo rohadiau alai asido haku di akan maribu-ribu akan marholong di rohadiau naso mangalosi patiki ido saatna atong mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho nambar tu patikmi. Amen. Marede mahita. Radosamu ias dibanmu daru nang pera dosamu ias dibanmu daru adak dongon hasumba songon itak do nang pera
perara dosamu, ias di bainmu darhu, ias di bainmu darhu. Rimah ita jongjong. Suara nama Joho, opa ubarohamu. Suara nama Joho, opa ubarohamu. Aina sidorohana saidipi. Tatopo tima dosanta tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia, ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tujolom, huilala hami rikot doa sini roham disahlut hami halak pardosa. Alanido umbain nahu maserap hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami, tungdan jodoh hami manibil sian akadalanmu. Nabadei songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dialomon roham hamatean ni aka pardosa. Alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama salut hagi duhon nami, dohot pangalosion nami marhiti-hiti pangulu nami nasa sadei. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham di hami marhiti-hiti panindagion, dohot hagogoon nito di perbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen, tabegi mabaga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsaiho au marhiti-hiti sian akka dosam, jala nunga dilojaiho marhiti-hiti sian akka hajatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalusim, alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Maredema punguan inahana.
Mari dema ita. Tamalonga roham ale umbege pangotangna atong sayu nang juabe tangion pamiona aide bata mamio di baheni sairo maho sairo tu surgo mangoro apor seai mahatai ai idoha luaon apositu an Yesusi mudar nai magolom ai nanggok dosaro kami malu aho bahenoni tutu tutu malu abainoni. Tatangihon ma hati na debata turpuk epistel di hari mingguon. Imana tar surat sian pesalmen bid 26 mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 sada. Sai paeleng mapinggolmu ale Jahoba alu siau ay nanangol jalan apogos doau. Saramoti marohaku ay hasian doa sayurupi manaposo namaraposan tuho ale debataku. Asi maroham diau ale Tuhan ay sai tuho doau jauh-jauh manipat ari. Sai palas marohani naposomon ay hodo ale Tuhan dihalumu rohaku. Ay anggoho ali Tuhan pardinggan bahasa jala marpamuati roham jala godang situ doa sini roham disudi akan nama jauho. Sai tangi ma ale jauh tangiakon jala parteahon sarani anggukon. Di ari hagogotak kidoho hujau ay sai alusanmu doau. Dangadong tudoson ho di tongah-tongah ni aka debata ale Tuhan jala dangadong tudoson aka pambahenan. Rodo sogot sude parbegu akan ati nongos mimar soba tujolom ale Tuhan jala pasangapon goarmu. Ay timbul doho jala mambayan aka halaman sasada hodo debata. Sai ajarhon matuau ali Jahoba dalanmu asa marpangalaho au di bagasan hasitonganmi. Sai pasada merohaku makabiari goarmu ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Maredema punguan ina Kamis.
pen godang ni dosa. Tungsura di balosono, luna sarano pako, tumi setar tahasa. Rima hita jong. Dia dosa ki godang peka jahato gumodang asia-simi nagogo paluango. Taha didakon maho persiatai songon na hinda didakon di dongata sa perseaon di sandok portibion rap mahita madok au persea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imanan itu buhoni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahodul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ang ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate. Au persea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato paniel akristen akka na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Punguan inakana.
Shalom. Selamat hari Minggu malam kita semua. Amangan song-songi yang nami remaja nafsu bulung, nuengon tajahama titing namaragam namasa di huriata. Guarni permingguata ima minggu papituhon dung trinitatis. Do topik marhaporsiaon jala magudang di bagasan Tuhani. Saya ucapan salam. Parhalado AKP Immanuel Resort Immanuel Pasaton. Selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria namandoti parminggon sadarion. Jala akka tamue nami na sadariot dope parjolu sahali marminggu di garjon. Upasatami hata parhorasan sian huriata. Jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di batama hita marhite parmingguata sadarion. 2. Ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Hami parhalado ni huriata HGBP Immanuel Resort Immanuel Pasaton. Selamat ulang tahun hatutubu dot ulang tahun parsaripeon tu ruas namar ulang tahun di minggu paupaton di bulan Juli 2020. Saya dilihat di Batama gejang ni umur hayi pason dot akka lasni roha. Hatani di bata tu nomor ulang tahun ai dohonon na do akka suruh-suruan na taringot tuho asa dijaga ho di akka dalanmu sudena. Imasian pesalmen bidu siapul sada ayat 10 sada. Akka guar-guar nama ulang tahun hatutubu do ulang tahun parsaripion boy ma taida songon natar surak di titing sadarion. Tulu ruas namoding. Nah di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 nang salpu nunga jumolo marujungolu sada ruas naposo boru. Felicia Julian Clarissa Boru Sianturi tutup umur 25 tahun. Boru Nyamata Robin Hood Sianturi Tubuninata Purnama Frimawati Boru Tagaul Sian Jalan C Simare nomor 72 ruas W Kanang. Tatangnya koma asa tumibu tarapul sude keluarga na tininggal honna los borhat doita nona manginang dung sipul parminggon narionon patupaon pangapulio tu bagas keluarga na ditinggal honna. Nomor 4 papungu pilihan bagian sada sadarion papungu pilihan tujolo dehita 2A do 2B ima tuha perlun ni kantor pusat do namar boho. Bagian 2 tu minggu tanggal 20 Juli 2020 nanengro papungu pilihan tujolo dohita 2A do 2B tuha perlun ni kantor pusat dohot kas huria. 5. Pertanyaan wek. Pertanyaan wek ima di hari Rabu di wek Jordan tersurat di si keluarga M Panggabian Boru Simanggusong sasitongna di keluarga O Pardosi Boru Tagaol Gang Amal nomor 50. Nomor 6 torop ni ruas namandoti parmingguan sekolah minggu Boy Mata Jabe. Nomor 7 ruas ni torop ni ruas namandoti parmingguan Boy Mata Jabe. Nomor 8 Varia Panitia Pesta Profesionalisme Penata Layanan tahun 2020. Bagian sada rapat panitia. Rapat rutin ni panitia Pesta Tahun Profesionalisme Penata Layanan dilaksanakan setiap hari Minggu masuk pukul 10 siang WIB bertempat di ruang konsistori gereja. Bagian 2 Parheheon Parupuan HGBP Immanuel. Kegiatan Parheheon Parupuan HGBP Immanuel dilaksanakan dalam berbagai bentuk kegiatan perlombaan dan pertandingan, yakni kegiatan perlombaan rohani dan kegiatan gotong royong kebersihan gereja
yang dilaksanakan selama bulan Juli sampai dengan Agustus tahun 2023. Akka ragam ni kegiatan bui mataida songon nadong di lampiran ni titingta sadarion. Bagian tolu kegiatan lelang kur. Sesuai dengan keputusan di rapat panitia pesta, diharapkan seluruh punguan kur yang ada di gereja kita HKBP Immanuel, Resort Immanuel turut serta berperan untuk melakukan pencarian dana melalui lelang persembahan kur di tiap minggu pagi dan siang. Untuk lebih lengkapnya keterangan mengenai kegiatan ini, panitia pesta akan menjelaskan secara rinci tentang kegiatan yang akan kita laksanakan direncanakan dimulai pada Minggu tanggal 30 Juli 2023 yang akan datang. Bagian 4, Bajar Wek. Bajar pada hari Minggu ini dilaksanakan oleh Wek Najaret di teras gereja kita. Untuk itu, mari Bapak Ibu dan saudara-saudari agar dapat mendukung kegiatan Bajar dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita tersebut. Untuk daftar penerimaan hasil Bajar dari masing-masing WEK dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. Bagian 5, taken list dari WEK. Pada lampiran warta kita dapat lihat daftar WEK yang sudah menyetor taken list yang telah diterima sampai tanggal 14 Juli 2023. 6. Sosialisasi dari panitia. Setelah pembacaan warta jemaat ini di minggu pagi dan siang, dan nanti setelah ini panitia pesta akan menyampaikan terkait dengan kegiatan yang akan dilaksanakan. 9. Dewan Koinonia bagian 1 seksi Naposo Bulung. Di hari Sabtu tanggal 29 Juli 2023 Nenengro di Patupa seksi Naposo Bulung do PHD Manang Pertanyaan Remaja Naposo Bulung HGBP ni Huriata masuk pukul 10 siang WIB maringanan di gedung sekolah minggu do mutusi Riama Naposo do Remaja ni Huriata Mandohoti Ulaoni. 2. Seksi Perempuan. Di hari Jumat tanggal 20 Juli 2020 Nenengro di Patupa seksi Perempuan ni Huriata do PHD Manang Pertanyaan ni Perempuan ni Huriata masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja do mutusi Riama Sude Perempuan ni Huriata Mandohoti Ulaoni. Nomor 10 Dewan Marturia Boima Tajabe. Nomor 10 sada Dewan Diakonia Boima Tajabe. 10.2 jadwal pakomision di hari Senin Sabtu hari Minggu Boima Tajabe. 10 tolu ruas na opname di rumah sakit do na pemulihan di Tonga Bagas. Sada Inang Nuria M Borusilaban Betania pemulihan. 2 Renida Tesalonika Boru Napitupulu Sian Wekana berobat jalan. Nomor tolu Nyonya Simanjuntak Boru Batubara Sian Wek Getsemane opname di rumah sakit Adam Malik. Nomor 10 opat pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boima Tajabe. Di lampiran halaman 7 ima daftar penerimaan hasil Bajar nomor 8 ima Wek Getsemane gudangna 2.850.000. Jadi total nih hepeng teken list dot hasil lelang makanan lagu dan sponsor dari dot nasi kotak gudangna 70.145.000. Bagian 2 titing parepengon sentralisasi dot non sentralisasi dot transistori. Boima taida song nadong di lampiran parepengon ni Huriata di minggu sedarion jala mauliate ma upasatami tu akar ruas nau mangalion pilihan bulanan manang pilihan tahun pilihan persepuluhan hamuliation tu Huriata saya ditabai tuatta ma nasa pasu-pasu tuamu ruas nami amanami inanami. Sonima titing namaragam di Huriata nuengon upasatami ma partikian tu panitia pesta ni Huriata moliate.
Shalom. Shalom. Kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP Immanuel, Resort Immanuel di tempat. Salam kasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dengan ini kami sosialisasikan program Huria Panitia Huria tahun 2023 secara khusus Pesta Puncak Parheon Paropuan dan Pesta Gotilon. Agar seluruh jemaat HKBP Immanuel Resort Immanuel mengetahui serta mempersiapkan diri, terutama mendoakan dan mendukung sesuai kemampuan masing-masing. Sesuai surat keputusan pendeta HKBP Immanuel Resort Immanuel bahwa program Panitia Huria tahun 2023 yaitu 1. Profesionalisme dalam penata layanan. 2. Pesta pembangunan. 3. Parheon Paropuan. 4. Pesta Gotilon. 5. Pesta ulang tahun HKBP Immanuel Resort Immanuel. Seperti diketahui, pesta ulang tahun ke-64 HKBP Immanuel Resort Immanuel telah dilaksanakan pada tanggal 4 Juni 2023. Pesta Parheon Paropuan dan Pesta Gotilon. Berdasarkan hasil rapat panitia Pesta Huria tahun 2023, Pesta Puncak Parheon Paropuan dan Pesta Gotilon akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 20 Agustus tahun 2023. Pesta Puncak Parheon Paropuan. Parheon Paropuan dimaksudkan untuk meningkatkan kemampuan seluruh paropuan gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel dalam melayani keluarganya serta berperan aktif dalam pelayanan gereja. Untuk maksud tersebut, dilakukan perlombaan keterampilan yang wajib diketahui seorang perempuan dewasa, terutama Ina dalam rumah tangga. Beberapa kegiatan tersebut antara lain: 1. Memimpin pujian. 2. Cerdas cermat Alkitab atau CCA. 3. Perlombaan tortor. 4. Vokal grup. 5. Seminar. 6. Membersihkan gereja. Pesta Gotilon. Sejak zaman dahulu, Pesta Gotilon atau Pesta Panen sudah dilakukan HKBP, yaitu kegiatan yang dilakukan sekali dalam setahun ketika selesai panen. Ruas mempersembahkan kepada Tuhan buah sulung dan panennya sebagai ungkapan rasa syukur kepada Tuhan. Namun Pesta Gotilon masih dipertahankan HKBP sampai sekarang sebagai salah satu kegiatan Huria untuk mencari dana guna mengisi kas Huria. Di sisi lain, merupakan kesempatan bagi Ruas untuk mempersembahkan buah sulung dari mata pencahariannya sebagai ungkapan rasa syukur kepada Tuhan. Panitia Pesta Huria tahun 2023 memberi cara untuk memberi sumbangan kepada Pesta Gotilon, yaitu mengisi amplop Pesta Gotilon secara keluarga. Pada saat Pesta Gotilon, kaum ibu membawa silua beras atau menjunjung beras semampunya. Secara perorangan membawa silua berupa buah atau sayur. Dengan secara perorangan atau kelompok, pengaturannya sebagai berikut. 1. Ina Kamis membawa sayur. 2. Ina Maria membawa buah. 3. Ina Hana membawa telur. 4. Paropuan membawa buah. Seluruh silua di atas yang dibawa kaum ibu secara perorangan maupun kelompok pada saat Pesta Gotilon akan diuangkan dengan harga terjangkau. Panitia Pesta Huria tahun 2023 berharap jika seluruh jemaat bersedia memberi sumbangan berupa amplop Gotilon dan memberi hasil Gotilon,
maka target yang diharapkan oleh Huria dapat tercapai. Prinsip kami dalam mengelola penerimaan keuangan adalah jujur dan transparan. Sedangkan untuk pengeluaran adalah hemat dan bertanggung jawab. Sekecil apapun sumbangan ruas Amanginang akan kami informasikan secara terbuka. Demikian juga dengan pengeluaran uang, hanya digunakan untuk kepentingan dan kesejahteraan ruas. Pengadaan dana. Panitia Pesta Huria 2023 berpendapat bahwa Pesta Parheon Paropuan dan Pesta Gotilon murni merupakan urusan intern HKBP Immanuel Resort Immanuel. Oleh karena itu, sengaja diciptakan cara atau sarana untuk pengadaan dana seolah-olah panitia minta sumbangan dari ruas HKBP Immanuel Resort Immanuel, yaitu 1. Melalui amplop Gotilon, 2. Taken list, 3. Penjualan bajar di teras gereja setiap minggu, 4. Lelang kor, 5. Penjualan atau lelang silua yang dibawa pada saat Pesta Gotilon. Khusus lelang kor, kami beri penjelasan sebagai berikut. Mulai hari Minggu tanggal 30 Juli 2023 selesai ibadah pagi dan siang, satu pungan kor diberi kesempatan untuk tampil di altar untuk memperdengarkan kor. Kemudian jemaat diberi waktu untuk menyumbang. Perolehan sumbangan akan diumumkan selesai kegiatan dan masuk di warta jemaat minggu berikutnya. Giliran siapa yang akan tampil pada hari tertentu, kami akan beri surat dan akan mengirimkan langsung pada punguan kor yang bersangkutan. Demikian sosialisasi Pesta Puncak Parheon Paropuan dan Pesta Gotilon kami lakukan, kiranya bermanfaat. Jika ada masukan maupun kritik, harap disampaikan melalui Sintuawek. Tuhan Yesus memberkati. Salam dan hormat kami. Medan, 23 Juni 2023. Panitia Pesta Huria tahun 2023. Ketua Bidang Parheon Paropuan, Esiana Pasaribu. Ketua Bidang Pesta Gotilon, Leni Lubis. Diketahui Ketua Umum Rienta Siregar, Sekretaris Umum Nova Setio. Diketahui dan disetujui Pendeta Aldemak Simanjuntak STH MM, Pendeta Resort HKBP Immanuel. Terima kasih. Shalom. Shalom. Tapa pungo peleta huhut marede. Da
jaon mimuse yang naman jualamion maniruhon itanon papongot be tusuk kami be. Ang mateho di tanon sobokon emei Sondangi maportibion nasati hoi Sasuru akan aposo mangaliati tanoon Mangarin haonan nami Sainai tumpahan nami Manumpak me Nahami yosude Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ati-ati doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhu na manginang. Hatani debata, ujahan ni parsaurata, di hari Minggu papituhon, dung Trinitatis sadarion, sian Evangelium Matius biddu 10 mamukka sian ayat 30 sada tolhastu ayat 35 ujaha madihita songonon mahatani debata dungi di dokma uppama na asing tunasida tudusdo harajaon banua gijangi tubatu ni siarum na binua ni sadahalak lahomanaburhon tuporlakna Ido sada nom mek sian nasaragam ni buni alai dung tubu gabi ubbal gadui sian nasa ikau rata pola hirahaudo jala rodo akapidong namar tonga-tonga langit marasar turat tingna dungi upamana asing muse di hatahot tuna torop tudus do harajaon banua gijangi tu itak naong nia soman na binua ni sahalak inaina laho pasaorhon tu itak tulu apang pai maasom saluhuna saluhunai di hatahon Yesus marhiti sian upama tunatorop dang namakatai ibana tunasida anggo so marhiti sian upama asa jupang hinatahon ni panurangi namadok huukka pe pamangaku makatahon upama hurukari pe nabuni sian mula ni portibion. Olak ni ido saha ni terpugi. Amanginang dongan saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus pola sape pitu dipakai Yesus upama di Matius biddu 10 tuluon laho patorakon tarengo tu harajaon ni debata. Alai jumulur jo takas dihita amanginang. Aduh, lapatan na harajaon ni debata. Harajaon ni debata ima debata na mangarajai, debata na marhuaso, debata na berdaulat
di bagasan ngoluni hitaon. Alanido dang di surgo, tutu adong do di surgo harajaon ni debata mangarajai di surgoi. Alai mamukka haroroni Yesus tu portipion nunga dibuan sian surgoi harajaon ni debata tu portipion. Jala nunga songgop harajaon ni debata mamukka mangarajai madebata di bagasan ngoluni ganup halak. Jala akka na mangaloas nguluna di songgopi harajaon ni debata hilalaon nama ganup ari debata mangarajai di bagasan nguluna keluargana doho di bagasan gulmi ni akka ulaonna. Atong dang holan di surga be amanginang harajaon ni debata nunga sahati di hitaon ganup nunga mangula harajaon ni debata di bagasan roha dot pikiratta molo taloas debata nagabi raja namano Tuhon sudi akan nadinggan nanaing sipatu pota doh akan namasa di tonga-tonga ni ngolutta nunga songgop harajaon ni debata di bagasan ngolutta ganup. Asa alami ma tabereng nuaing pitu upama na pinakke ni Jesus mertudu-tudu tu harajaon ni debata di Matius 10 toluon. Na parjolo dipakke do upama taringo tu panabur na manabur hobonina deba madabu tu dalan deba madabu tu tano na marbatu deba madabu tu parsihupi-hupian jala deba madabu tu tano na dinggan ido jamita pertanyangan di 2 minggu na salpu siani marsiajar dohita amanginang molo sahat buni ni harajaon ni debata imahata ni debata tu parroha na dinggan pasti marperbue doi jala gabe marlopi-lopi do hilalaonna parbue ni hatani debata tu hitaud do sude amanginang hatani debata disaburhon alani masing-masing mahita mengolah rohatta asa rohana dinggani inganan hatubuan ni hatani debata jala marparbue upama napa duahon di bain Jesus do ima taringot tuboni na dinggan doho si mareme-eme disuat do eme na dinggan ale Roma musui borngin nai di saburhon manang bibi ni si mareme-eme gaberak tubu ma eme doho si mareme-eme sianon taida amanginang adong do persaingan ni antara harajaon ni debata dohot haguguun ni si bulis ai nasinuan ni debata harajaon ni debata do ale rodo si bolisi disuat to dotong nang ula-ulana manggugai partubu ni emei nyanung nga didok akka naposoi bohama hubuk butami ma husabihami ma si marememei alo ma rak magudang emei doho si marememei amanginang harajaon ni debata martubur pei adong do haguguon na asing namanya ingi alanido kontotong do hot hita gabe akka parrohana dinggan asa unang disigay si marememe hita upama na patuluhon ima songon na diturpukta sa daryon batu siarom na meti na disuan di porlak jala tubu gabe balga pola ubalga siyan nasa ikaw rata hirahau ala ni balgana jala gabe parasaran ni akka pidong na martonga-tonga langit upama na paupaton ima itak naong niya soman di pasaurhon tu itak tulu apang jala gabi asom masudi itaki upama na palimahon ima arta na buni di sadaladang maggobarhon las ni roha ni sasahalak naong taruli di harajaon ni debata dapok na harta karun di ladangi gabi di tujuh libana maludang ladang na asing lahom mabuat ladang na sasada-sadai ala adong di si harta karun gobbaran ni las ni roha do yang manginang dihalak na betul-betul majalo harajaon ni debata umargado harajaon ni debata sian akan asingi dungi pertiga-tiga upama na paonopon pertiga-tiga na mangalului mutihana arga dung dapok na mutihana argai asa bui tartuhor nai dijual masude ugasana na asing asa tartuhor ni ibana mutihana argai jalana parpudi dipakke do tudusan manang upama harajaon ni debata songon na manapakon jala tu laut dapok maakadekei alay dipiliti ma amanginang dekke na dinggani di bayam matuinganan alay akka naso hasiyai di bolokon
Amanami nanami dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus na pitu upama taringo tu harajaw ni debata mangajari hita amanginang. Asa takas mahita majakon harajaw ni debata di bagasan ngolutta marhiti rohan adinggan. Molo makkatai hita taringo tu harajaw ni debata. Molo tataringo ti taringo tu harajaw ni debata. Na so jadi taringo tatay anggo so dinggan rohat tamajakoni. Ikon di bagasan rohana ding gando ganup di taringo ti harajaw ni debata jala ganup parsauran di bagasan parsauran na ginohan na ginonggoman ni harajaw ni debata ikon di bagasan rohana ding gando asa lam gadda jala lambalgay na mehiad di mulana agi alay lambalgadui jala berpengaruh songon itak naking otik do itak na niasomani manang roti yang beragi alai gabe sudedu adonan non gabe niasoman manang gabe bercampur ragi gabe kobang do roti isude hanya sedikit ragi yang ditaruh di dalam roti itu ima patuduhon pengaruh nuaing amanginang sian turpuk jamita di bagasan tikion ima nasian Matius 10 ayat 31 sahat ayat 35 ahama nagabe si ingotot ta si hanguluhonot ta nagabe jamita si buanot ta mulak tungulut ta si ganupari didok sada bibit ni boni namat cai met batu ni siarum alai memang hampir sarupa mabelgana amanginang dohot biji bayam na tatad danwai alai molo hau siarung nagin warna di turpukon marasing dodo siarung na di tatada di hita di Indonesia molo na di turpukon memang molo tubui tibona pola sahat 3 meter itu bahan na boy gabe parasaran niak kapidong molo siarung na tatada papaling do bayam na tatada olak ni sepinggang orang dewasa na belga ipedang taralang bayate manginakan belga bonani i memang tang taralang be anggongan na sa ibelgani bayam manang siarungi alay molo na siarung na di turpukon memang ulo sampai 3 meter tibuna hape bibi na met hiad do sarupa song belgani ni siarung na tatadday biji bayami macay met alay molo nga tubui belgadui pola ubbalgay bana sian akka hau ikaw rata jalagabi inganan permianan ni parasaran ni akka pidong na martonga-tonga langit. Ima ulaw ni debata. Tabere nga manginang ulaw ni debata, harajaw ni debata, songgop tu portibion, marhiti-hiti Kristus Yesus di padan na baru. Alay sebelum na di perjanjian lama nunga mangula debata alay marhiti-hiti akka naposona, marhiti-hiti akka bangso na pinili na. Bangso Israel na mek dui dangalan ibalgana na sida dipilih di bata alay mek do na sida molo tajaha di 5 Musa biddu pitu aya onom sahat tu aya pitu dangalan ibalgana Israeli ban na dipilih alay mek do na sida hati hai maribakon akka bangso na asing alay dipakke di bata dipilih di bata do bangso na meti laho papatarhon habal gaon na Bethlehem na meti molo tabigay barita ni panurirang Mika di Mika 5 ayat sada Bethlehem na met apalahoro hutan na met siya nakamaribu-ribu hutan na di Juda nin ale ikon siya kodo haroroan ni Mesiasi si Maria pe parupuan na met dui tang keturunan ni manang dia ibana alay dipakke di batado asa gabi si Maria mah na manubuhon Jesus si paluay kasisian na 12 dipilih Yesus sidang sian akka orang terkemuka dang sian akka halak nasangap hati hai alay sian akka na mek do naso merdihadiha nelayan gariada na dihasogohon pemungut cukai alay dipakai Yesus do na 12 sisian nai kecuali si Judas Iskariot gabi majehe dipakai do sisian nai laho papatarhon habal gauni di bata jala 12 sisiani dung digatihon si Matias muse dung mate si Judas Iskariot
10:2 dimulanai. Alai dung rotot di porbadia, pitor terdidi ma amanginang 3.000 halak hati hai. Dari kecil Tuhan berkarya dan menjadi besar. Akka halak na ginonggoman ni harajaon ni debata lam magudang lam gudang jala lam torop bilangan. Di hita halak Batak 2 halak do dimulanai di si Johannes Warnek halak Batak nagabe Kristen. Ima si Simon Siregar doho Jakobus Tapubolon. Hanya 2 orang mulanya yang mau dibaptis sian torok ni halak Batak hati hai na memilih agama si Pelebegu dope. Alai sian na 2 halaki Tuhan bukakan pintu penginjilan bagi orang-orang Batak. Dibuka di Batak rohani halak Batak. Sampai nuai ngamanginang khusus di HKBP nunga kurang lebih 5 juta jiwa nagabe Kristen. Di luar ni akka gereja-gereja na asing. Sia 2 halak kian telah Tuhan bukakan pintu bagi banyak orang di halak Batak gabe majakon harajaon ni di Batak. Irup bahen naridok harajaon ni di Batak dos doi songon boni ni siarong namek meti alai molonga tubui tung macai belgasi tutudoi pola sah 7 meter jala marasar doi si nang akka pidong na martonga-tonga langit. Amanginang dang hita na dibanggahon diturpukon dang kemampuan ni parbarita nauli dang haburjon ni halak Batak ukap ni rohani halak Batak majakon barita nauli daw alai de batado na patu pahoni saluhu na methian harajaon nai alai lam mangerbang dui jala lam belgadui manginang saha tu haron ni Kristus padua halihon idaut tama anggo harajaon ni di Bata ikon lambal gadui ido bah didok si Johannes anggo ibana patu lambal ga alai lam mek do anggo au atong bohado hita mamereka mangina uju tabigi berita halak Kristen di pasiak-siak halak Kristen di orai beribadah halak Kristen di orai pajang jokon bagas joro bohado hita musema begi berita di Eropa nuaing gabe sumuruk doha Kristenon alai gabe Islam do di sini lebih sonari lagi bertumbuh bohado hita mangalapati i buah tahapor seai do pabua lambelga do harajau ni di Batamuse ai bohama perbelgana di Indonesia on molo setotong do hita mengalami ketidakadilan bohama perbelgana harajau ni di Bata di tonga-tonga ni bangsot ta Indonesia on molo saya gudang do piakka rumah ibadah dilarang untuk beribadah di tempat i ala dang adong izinna bohama bahenon ni harajau ni di Bata lam mangerbang di tonga-tonga ni Indonesia on molo dang diluas akka halak Kristen patu pajong jokon bagas joro ala dang adong izin bohama bahenon lam mangerbang harajon di Bata di Portipion di Eropa sendiri di Jerman sendiri nagabe muel ni barita nauli itu tano Batak HP gabe di sinuaeng muncul akka parogamo na asing dang halak Kristen na gudang disi alai sedang modum donoaeng gariada lam tu otik nado pemilik agama Kristen di akka tano Eropa haroron di barita nauli alai ugama-ugama na asing bertumbuh pesat disi bohado hita makatidak kon jala makaposi pabua naikon totong do harajon di Bata mangerbang dison manginang naikon sadar hita habal gaun ni barita nauli dohot harajau ni di Bata itu bukan tergantung kepada manusia molo mangula Tuhani molo dipatuduhon Tuhani huasona haguguunna dibuka akadalan memang di Cina noaing gariada dohot di Arab Saudi noaing gudang sebaliknya hak Kristenon semakin bertambah di Eropa sebaliknya berlaku yang terbalik sianna di Arab Saudi ima akka dalan ni di Bata amanginang tapi yang menjadi persoalan bagi kita adalah molo taboto doh pasti do lambelga harajau ni di Bata pasti do lambelga harajau ni di Bata ala ni huaso ni di Bata na mangula di bagasan ni
Adong do amanginang nabuhi tapatu padisi adong dohot mahita di bagasan akka pangamudi hono ni debata di bagasan panugunugun ni debata asa lam mangerbang harajaw ni debata unang gabi hita mangit topi unang gabi hita na mga bati unang gabi hita na mangorui haguguon dohot habalgaon ni harajaw ni debata lam mangerbang di tonga-tonga ni ngulutta. Molo pididok diturupokon ekon lam mangerbang jala lambalga hatani harajaw ni dibata dohok mahita amanginang disi di bagasan ni di jauh Tuhani hita jala di sabur hoddo boni harajaw ni dibata ima hatana ganuk ari tu hita sai talowas ma hatai disuan di bagasan rohana dinggan asa hita dohok pinoparta sugu haduan totong gabe dohot hita di bagasan harajaw ni debata dang putus harajaw ni debata songon na dongat na di Jerman do akana di Eropa gabe putus harajaw ni debata dang marurat di bayan nasida sah tu akka sudut na mangihut alayanggu hita ala tajalo do hata ni debata ima boni ni harajaw ni debata di bagasan rohana dinggan jala taswat to ni torus nang tungulu ni kaya anak kota dak kolat ni anak kota dohot tu pahoputta gari ada molo di luas Tuhan hita muse mamereng iya nakon ni pahoputta naeng do molo dilihot Tuhan ni gajang niumur songoni harajaw ni di batado na naeng tasuaton tunasida ala di persiedo hita di halak batak terlumubi di ruas ni HKBP do di perhala ni HKBP Manuel kesempatan parnguluan na tajalos yang di bata ima naeng manuan harajaw ni di bata tuakka sudut na mangihut di tonga-tonga ni akka perdalanan ni ngolutta. Habelgaun ni harajaw ni di bata itu pasti akan terjadi. Aidang adong na boy mangotapi i. Alay dakkolan habelgaun ni harajaw ni di bata amanginang nanayang tabereng diturbukon. Las ni rohani hita na di bagasan harajaw ni di bata. Songon di upama na asing nakingani upama na pa limahon do paonoponi las rohani na jupangan di harajaw ni di bata songoni mangulutta amanginang dakkolan habelgaun ni harajaw ni di bataon nanayang si hati dakkonotta nanayang si paboto honotta tapi harus juga kita rasakan dan kita tunjukkan las ni rohatta di bagasan harajaw ni di bata las do rohatta manginang mulu di bata mangarajai rohadot pikiratta las do rohatta amanginang molo akka sakap dohok lomoni rohani di bata gumudang tulus jala sau di tonga-tonga ni ngolutta las do rohatta di pardalanan ni ngolutton amanginang molo gudang tasudati akka sakap na roa sakap na sodinggan di pikiratta di pakkatayotta dohok di parangetta di akka keluarga dohok di tonga-tonga ni parsauratta itulah sukacita kita ketika kita berada dalam kerajaan Tuhan banyak hal-hal jahat semakin kita kurangi banyak pikiran-pikiran jahat semakin kita habisi banyak prasangka-prasangka buruk juga kita kikis di dalam pikiran kita asa lam sonang asa lam dame jala asalam gok kelas ni rohatta sukacita ini amanginang unang magos yang kita akka naung majalo harajaw ni debata karena ini salah satu cara kita mengajak orang lain memperlihatkan kepada orang lain memang akan naung majakon harajaw ni debata las dorohana sonang dongoluna dame do pakelalaanna dungina padua hodak kolan belga alai do mabuan pasu-pasu tu na humaliang dung tubu hau siarungi 3 meter marasar madisi akka pidong na martonga-tonga langit mulu di halak bata adang do paddohan unang asal belga magonin na gereja-gereja HKBP nong sangat terpasu-pasu di tanah di luar Jawa tadok maju di Jakarta Bekasi di Tangerang do di akka Jawa na mangihut Jawa Timur Surabaya gereja sah di Bali adong do piga-piga pengalaman di gereja HKBP nong belgai justru mereka tidak menjadi berkat kayak ada diprotes piga-piga gereja di kota-kota besar di Jawa
ala mobil mobil sudia keruasi merminggu sampai tarabat dalannya kena merdalan. Heado diprotes ke gereja-gereja na balga di Jawa, ala akar ruas namar penampilan na mewah, hape gudang perbutuk-butuk lewat sini. Tangadong nang kepala manetek pasu-pasu itu nasida. Omana ginoran na balga magoon. Jadi mulu di luas debata lam balga harajaun nai jala hataridan ni harajaun ni debata ikon ubalga di keluarga di nguluniaka naporsia doh di tonga-tonga ni huria ikut tarida ma nang habal gauni mabuan pasu-pasu do amanginang unang sebalikna gabe mangabak dalan ni jolma unang sebalikna gabe manusai aka kedamaian ketentraman ni lingkungan unang sebalikna gabe mabahen aka hasusugu tu akka na humaliang habal gaun ni huriai habal gaun ni harajaun ni debata na tarida di bagasan ngulu ni akka na porsia ikon mabuan pasu-pasu ikon mabuan akka las ni roha di tonga-tonga ni na humaliang asa songoni mahita amanginang mamereng mulung ngatajakon harajaun ni debata jalata hilala di bagasan harajaun ni debata do hita pasti do ngulut tahun mengalir tanpa ada yang melihat, tanpa ada yang memuji, tanpa ada yang menyuruh kita menjadi berkat di akka na humaliak kita. Dang pala adong na mamuten-muten hita, dang pola adong na memuji-muji, dang pola adong na mangojor-ojor hita asa mabahin na dinggan. Molo ta sadari do di bagasan harajaw ni debata do ngulutta, debata na mga raja yang ngulutta do keluarga ta, kita akan menjadi berkat. Jadi molo didok halak, molo dang bui peiba mabahelas rohani dongan, pinomat unang nisusadongan ninna. Ima bahasa sederhanana. Alai lubis yani amanginang. Dang betutu mabuan akka na hurang dinggan hita, molo di bagasan harajaw ni debatado hita. Molo debata mga raja ngulutta, sayna merperbue akka pasu-pasu do hita. Di bagasan akka ngulut taon. Na parpudia manami nanami do nga sahapor siyaon adong ditaringo di son taringo tu itak nautik. Alay itak nautiki mangasomi saha tu tulu apang tulu karajang itak nagumudang. Otik do ragi tapi itu menghamiri nina di hati Indonesia. Bui mangasomi nina di hata Batak. Pengaruh yang sangat kuat dari ragi yang sangat sedikit tapi bisa memberikan pengaruh yang sangat besar di bagasan ngulu na humaliang. Songonima halak na di bagasan pangarajayon ni debata hidupnya akan memberi pengaruh yang berdampak. Jadi molo adong akka halak Kristen na mian di bagasan harajayon ni debata kehadirannya amanginang di tongani punguan akan selalu dirindukan. Di dia dong atas ya duwe. Adong pakilalan na hurang bah molo soroi bana. Kehadiran ni akan aporsia membawa dampak yang sangat baik, dampak yang membawa sukacita, dampak yang membuat orang-orang di sekitarnya goklas ni roha. Amanginang dongan sahapor siyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus itak nautiki alai tukdui mangasomi tuluapang itak sedikit ragi bisa menghamiri banyak roti-roti yang lain sehingga juga ikut menjadi khamir. Songoni maharoro ni halak Kristeni jok do dipakai songon palito nina, sada palito boy manodangi na humaliang. Manang didok may sipata songon sira, otik do sirai alay boy doy mabahin acim akka na humaliang na. Jala turpuk ta sadarion mamakke istilah ragi manang itak na niasoman. Patuduhon pengaruh doh dampak na dinggan tu akka na humaliak kita. Amanginang dongan sahapor siyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus
Salah do hita. Justru tadok kita Kristen, tapi dampak kita tidak terlalu ada bagi sekitar. Jalalam salah musedo Kristen hita tadok, HP dampak ta justru gabe dampak buruk tuakka nahumaliang ta. Harajau ni debata naung songgop diganup halak. Harajau ni debata na dijakkon akan aporsia di bagasan rohana dinggan. Amanginang itu akan berdampak. Manang tu dia behita lau. Ima hataridaan ni naung tajakkon di rohat taon. Harajau ni debata berdampak na dinggan. Jala mabuan pasu-pasu do hita amanginang. Di tonga-tonga ni ngulutta. Om mananaing tapaturuhon. Di tonga ni keluarga. Om mananaing tapataridahon. Di tonga-tonga ni ngulu marsada-sada. Di ulautta. Dohok di tonga-tonga ni akka parsauratta. Akka si buan ragi dohita. Si buan pengaruh na dinggan. Dang si buan pengaruh na buruk. Molo Yesus tu akka sisiana didok do jamot hamu turagi ni akka halak parisi. Pengaruh buruk ni akka halak parisi do akka si boto surat. Tapi orang Kristen bukan untuk dijauhi. Ikon ukap rohani torop halak majalo. Molo mian harajau ni dibata di bagasan hita ganuk marsada-sada. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau lihat tema boni harajaun debata ima hatam totong dope disabur hokko di tonga-tonga nami. Anggiat ma radi dihami rohana dinggan asa hujakon hami hatami jala gabe marparbue mei di bagasan ngulu nami. Gabe mian situ tu jala takkas situ tu hulawasami debata mangarajai roha pikiran nami. Huluasami debata na manirai akapakuling nami dohot parsauran nami. Huluasami debata na manggonggom sudi gulmi ningulu nami. Ali Tuhan debata sai pasu-pasu mahami salhutna na tumangihon hatam asa margugu hami. Jala marparbue mah hatami mian mah harajaun mi di bagasan ganup keluarga nami. Ganup ngulu nami, ganup roha dohot pikiran nami. Songonima ditikyon rap hami Tuhan madok moleate tua dopanmu di akar was ni huriamu natarulilas ni roha di lehoko gajang ni umur di na marulang tahun hatu tubuh adong 27 halak di bagasan mingguon sian ruas ni huriam sian na marumur no mek 3 tahun satu nama tua 71 tahun. Gok nai Tuhan pasu-pasumi di lehoko di akar was ni huriami atong martaba-taba mah lehonommu di nasida kalas ni roha lehonommu ale Tuhan hahipason jala mangulu ma harajaummu mangula maho ale debata di bagasan ngulu ni sudi ruas ni huriami nang akka keluarga na marsaripe adong 4 keluarga ale Tuhan na marulang tahun parsaripeon di bagasan mingguon 10 sada tahun saha 70 sia tahun gugunai holong mi mangarahut akka pardongan sarepion ni ruas ni huriami sailam gumugu mamuse 7 luanon holong mu mangarahut nasa akka parsarepion ni ruasmu 7 luanon asa songon na pinangidomi di akka parsarepion na hujalohami na so jadi sirang ia so sinirang ni hamatian alani go kelas ni rohama Tuhan akka namardongan saripe di akka par rumah tanggaon na sidabe taruli akka dame taruli gugu jala asidot holong ni rohamima na manggohi akka ruas ni huriam na marulang tahun parsaripeon laos ditikyon ale Tuhan martangiang dohami manangyakon keluarga ni huriam na marsitaonon ima keluarga ersianturi inang buru hutagaol sian wikana dina marujung ngulu boru nasida di akka arena salpu di botohodo Tuhan dok ni sitaononi di hilala rohana sida alanido di sakapi huriam do bongo anon tutunga-tunga ni bagas ni nasida mabuan hata tugar-tugar di bagasan sadatangiang hami saluhu na Tuhan naing manosoi naing manugar-nugari rohani keluarga sianturi pasu-pasu ma Tuhan keluarga na marsitaonon
pasu-pasu mahuriam mabuan hata togar-togaran non di tonga-tonga ni keluargai sasalpu ma Tuhan na lungun Roma akan na jagara tujuluanon. Lasongonima Tuhan hutangnya ko kami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton inanami inang en borusilaban sian wik Betania pemulihan nuaing asiroham Tuhan say lehom mahamamalumi say bolokon mana sasahe sian pamatang ni inanami i jala malum ma inanami i sumuang mangula ka ulaon na lahom bermudu-mudu akka yanakon dohot mangula ka ngolu siganupari songoninang di inanami inang erboru na 70 sian wik kana na berobat jalan totop dope nuay ngali Tuhan urupi jala pasu-pasu inanami i asahoma na mga lehon gugu jala pamalum masahe di pamatang na marlas ni roha ma inanami dohot keluarga ala di lehok koha mamalum di nasida nang di inanami pe nyonya si menjuntak buru batu bara sian wik Getsemane na dirawat noang di rumah sakit Adam Malik pakilalahon holongmu Tuhan jala pakilalahon pangaramutiommu dohot padonganiommu di inanami i say na pasu-pasommu do inanami i asa malum akka sahe sian pamatangna sumuang hahi pasonna mangula akka ulaon jala terpasu-pasu mah inanami i dohot sudi pinoparna nang keluarga majalo akka padonganiommu dengan ibasam di tonga-tongani ngolu nasida ali Tuhan Jehovah di batama nami songonima hutangnya ko kami akka pelayanan dohot akka ibadah nanaing patupon nami di bagasan saminggon hataridaan ni holongmu may Tuhan jala manabay gugo dot hapor siyaw madihami ganup akka ibadah dohot pelayanan di tonga-tonga ni Huriam HKBP Immanuelon songonima akka program ni Huria di tonga-tonga ni Huriamon patulus jala paso-paso may Tuhan asa patibulhon harajawmu may dada na naing pataridahon akka habuyon nami dada na naing pataridahon akka keahlian nami alay sadok holan harajawmu ma naing hupatibul hami asa marlas ni roha hami molutibul harajawmu di tonga-tonga ni Huriamon songonima sudi akka ruas ni Huriam siandak danak sahat tu akka naung matua say asini roham ma Tuhan namanggohi ngolu nami akka danak di bagasan pangaramotyomu ma Tuhan todima na manugu-nugu na sida dohot nang remaja na poso unang loas Tuhan nang gosada yanakon nami i di ela-ela portibion ay matcay doras do Tuhan akka penyesatan terjadi matcay doras do Tuhan nang akka hahulumon na naing manggonggom ngulu ni akka yanakon nami i alani hupasahat tami sudi yanakon nami sian sekolah minggu remaja na poso tiup matangan nasida jala patiur dalan dinasida asa ditadda nasida dalan hasit tongan mi asa denggan parnguluan nasida jala bongot nasida tu bagasan harajahon mi songoni manang akka na tua-tua say homa ale Tuhan na mga lihong gugo di akka amanami inanami naong lansia nasipata moru gugo nasida alay homa ale Tuhan na manggohi dami di bagasan roha nasida posdo roha nami say hodo ale Tuhan na mga leho di nasida tiur ni roha dohot pikiran nang pe terbatas fisik nasida ale mardamesonang do nasida marparsauran dohot ho sudi akka ama doho ina na tongon berjuang di akka ulaun nasida bi di akka nasi pinarsita ni roha nasida bi urupi Tuhan patuk di nasida Tuhan akalas ni roha nang akka ama ina na berjuang pasikolahon akka yanakonna na berjuang laho pangulihon pamulihon akka anak doho boru nasida pos dorohanami nang sudi hami Tuhan pasu-pasommu margugo marhahi pason las dorohanami molo dilihokko akan nadinggani di tonga-tonga ni ngulu nami atong saha di homa ngulu nami Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin tapa saha mapiliata lu laos maret de mahita Ay masih bonus sampai
sada jongjok kita. Tai dehon ayat sada. Ale jauh badi bata soi tatap hamion. Ai masih kuat sesami berhami tujulung. Asiro hami hami be sai sesa dosa isude. Mari na Yesus anami nama reriau silangi di Golgota. Di dolo Golgata. Tatangi akom mapiliata. Ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo hararwan di saluhut silehon-lehon na dinggan, dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehon mitu hami pilihan na mituho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asaho parhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondirodi Hosado gugupi rodi saluhut artaku hupasahat itu naso usatoku. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Puna harajaun dot hagugu rodi hasangaku salelengni lelengna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hom madamena tu todim.